Москва, метро Красные ворота, Лесницкий переулок 3, строение 1 дена адыргы, саха сиреттен сылжыр Джон бары билер болохтах. Манна дайдугут кийинегер саха сирин постоянный представительствота бар. Представительство төрттүмүтет номно тагуон тагус сыла. Максим Аммохов, Балатына Юнская, Исидор Барахова кытары, тыынчы тагус үссүрбэйки сыл мус устары игар саха автономный республикатын терииге бахарар ролу аньябыттара. Ол сылтан Москваға бар саха республикатын представительствота Максим Аммосов сылаячылах үлетін сағалабыта. Тыынчы тагус үс тагуон үс сыллаха саха сирин бастакы президена Михаил Ефимович Николаев турорсы тутунан представительство Колпачный переулоктан Москва кийинигер турар үрдүк кен исторический жиэгы көһөн келен күн бүгүнгө дери үлетин салгы турар. Былыр бие бүгөлөр бит быдын атын ырахан условия олордоллар даны түмселдер эте именно түмсүннен улагырагаттарын турулар эте беги интеллигенция бит төһөдагана агы аксантын агыяны норокка быдылыр да улахан эте онтон билигин элбен барамыт беги норопутур хабыдыл бит өссө үрдән кеңгән дириңән бирере нада эте анныгыяга бу үлүрдә көңүл улакка кээ өйүнән таланынан жорунан сайдар бейтин ологун бейте теринен биреметигер беги түмсүлә колор бит нада аспы кемми ай халла суалан арчылырар алгын бериде. Представительство ологун үлетін сүрбе ағы сылаячы историятын туһунан манна бар культурно-информационный центрга сихили белсех хасөп. Архивный документтери, ен экспонаттары көрөк хасөп. Ану тахынан саха сирин историяты гаранаммыт библиотека бар. Поспредство аттыгар стена скорбиден политическая репрессияға төбеспит жоңға аналлах мемориалга 19 нөмердәк таз бар. Бу таз урут саха сирин тампо улуугар дальстрой лагыры бар сыриттен ағылан уруллуут. Москваға алықсубут саха жана уонна ылжытыр сылын ай Коломенская түмел заповедникар ыгых триллер. Манна анбастан 2-7 сыллаха саха сире Россия составыгар кирбите 315 сылыгаранан 3 сарганы турор буттара. Антон ула сылын ай бир дөдүлахтар бутмустан сахалы сиери тому тутахан сайыны көрсөллөр. Кенники сылларга үгес быһытынан саха серигер олонха ыһыахын терейби тулус Москва коракка ыһыах терейдигер кыттыыны ылар ческе тиксер. Постпредство бәтин здание тигар бастан экскурсия болбута ол онно Максим Кириллович Аммосов туһунан кепсәйттера. Кини мен бир дойдулагым, оно маннык дойдубут Россия сүрәгәр хаҗан бир дойдулактарым туһунан истер билер көрөр интерехне бай, өчөй бай. Сүй син хылынан эме Максим Кириллович Аммосов курдук. Меген эме ахталлара бизә боллар дигән. Ата оннук кыһаллан өренен үрелән алар бу киен хану. Ахалар, билинне кем эрде билинен маскалах, перчаткалах сылжаркытын умнуман бәғытын чугас жоңғытын харастан. Кәссөк хәдері!